Wa ya ba van ovbi Ẹdo, wa ya koyọ o. Wa ya bẹ vbene ẹghẹ khare. Oko, I rre do kpọnmwẹ Ẹdo, do kpọnmwẹ emwa hia fẹẹrẹ ni gbinna ye ẹmwẹ avbe oghian ọba na, ẹki ne ọ vbe oghian ọba na do, ne ima gie Ẹdo divbiẹ. I do kpọnmwẹ iran hia fẹfẹfẹ. I kpọnmwẹ ọba mwa, I rhie ukpọnmwẹ gie, I rhie urhomwẹ gie, ọba gha tọ vbe okete ne ọ ye, ọ i kpẹ vbọ, ọ ye kpẹ mwẹ odugie, ọ gha vbe re, ọ vbe mu ne ọmọ. Rhunmwuda evbare kẹ ovbi ọmwa ya na. Ọba wẹ ẹse baba, igbinna ne u gbinna ne Ẹdo, okuo ne u khọn ne Ẹdo, baba wẹ ẹse vbe egbe Ẹdo, wẹ ẹse vbe egbe ima, ma ya bẹghe ẹre, ẹsẹtin na ru egue ne ọ rrọọ, ọ ma rẹn iyobọ ne u ye ne Ẹdo. Ma na, ma ru ghe, ma rẹn iyobọ ne u ye ne Ẹdo baba, wẹ ẹse, wẹ ẹse vbe igbinna ne u gbinna ne Ẹdo. I na vbe levba do kpọnmwẹ avbe ọbo hia fẹẹrẹ, ekhaẹmwẹ ọba hia fẹẹrẹ, ni viọ ẹbọ ladian ne a na do tie de emwi ne avbe oghian ọba na, I ka bọ kpọnmwẹ iran hia fẹfẹfẹ, iran ru ẹse, iran ru ẹse, iran khin ima mwẹ eve, iran ma gie okuo na, iran ma re Ẹdo yọ hia na ladian, iran na wẹ, ẹo, ọna, Ẹdo, a fi unu gie Ẹdo, ma kue, ọghe ọba ma rrie oja, ivbi Ẹdo ọ wa ẹre na. Wa hia ru ẹse, ọba, ọbo ni hia fẹfẹfẹ, ọba ọba, ọba eko, ọba ikpakpa erhan, ke ne ọ yo ye ẹguae vbe ẹdẹrẹ, ke ne ọ ye vbe rre owa ye ru oghian, wa hia wa ma, wa ru ẹse ne uwa ya gbinna ne Ẹdo. Wa ru ẹse, wa ru ẹse, wa ru ẹse, Osanobua deba wa hia fẹẹrẹ, ẹbọ ọkpa yan ne ọ gie, enikaro ne ọ la ne ọ deba wa hia fẹẹrẹ. Erha ima ghẹ Izobo Gbada, uwa ma baba, u ru ẹse. Erha ima ghẹ chief na, ima miẹn eni ẹnrẹn nẹ. Wẹ ẹse baba, wẹ ẹse, wẹ ẹse, wẹ ẹse, wẹ ẹse, wẹ ẹse, wẹ ẹse. Wa hia ru ẹse o, wa ru ẹse, wa ru ẹse vbe ẹse ne uwa ru ne Ẹdo. Wa hia ru ẹse, wa ru ẹse. Wa ru ẹse o, ke ne I rre owa, ke ne I do kpọnmwẹ emwa hia ni rre isi, ne ọ vbe gha gbinna wẹ ẹo, egbe ọna ma sunu dẹ irẹn kue, ne egbe ọna sunu vbe ẹghẹ irẹn. Wa hia ru ẹse, ke ne ọ kpe audio, ke ne ọ ladian vbe live video, ne ọ gbinna ye Ẹdo, wa hia ru ẹse o, wa hia ru ẹse. Wa gha ro, wa i miẹn ya ro, wa ma vbe ro, wa i vbe miẹn ya ro, wa hia ru ẹse. Enikaro ne ọ gie ima hia ma, wa hia ru ẹse, ẹse ne uwa ma ye ru ọ ye sẹ, wa ye gie egbe ye wọ rhunmwuda ivbi ma fo agbọn mwẹ ọ. Wa hia ru ẹse ne uwa ya gbinna ne Ẹdo. I na miẹn ọmọ iran tie ẹre ne I họn vbe owiẹ na rhunmwuda eke ne ọ ma na rẹn mwẹ, ọ khẹke ne ọ ta, ọ ma khẹke ne ọ ma to ghe, especially ne a ya tie ẹbọ na. I miẹn vbe YouTube, vbe iran tie Monica rre YouTube. I na wẹ ọ ye live ọ ye na, I na wa la ọ, I na wẹ ne I ghẹ ẹmwẹ ne ọ ta. I na họn vbe show, iran tie ọghe audio ni wẹ, iran tie Prince Okoro, ọ na call oghian ọba na. Ọ ghi call ẹre, ọnii na do khama, ọnii na khama wẹ, live irẹn ye, ọ na wẹ irẹn ma ru ne irẹn guan vbe live, irẹn ma ru ne irẹn guan ye live video. Agbọn hia na gele gu ye emwi na ni ne ọ ru ni, a gelegele agbọn hia gu yọ, even mẹ tobọ mẹ gu yọ, rhunmwuda I gua to, mẹ wa vbe gu yọ. Erha ne ọ miẹn igho na i ladian, ọghe erha ne ọ miẹn igho mẹ i danmwehọ ne ọ ye mẹ kpe audio na. Erha ne ọ miẹn igho na i ladian, erha ne ọ miẹn igho, gu mwẹ tama wẹ emwi ọkpa. Wẹ te vbe, ọmwa ne ọ gberra 50 years nẹ, I ghi te ọmọmọ. Ọ khẹke ne ẹwaẹn vbe arrọọ. Ẹ i te ọmọmọ. Erha ne ọ miẹn igho, Ẹdo hia, wẹ ma na tie ẹbọ Ẹdo hia. Ẹdo hia ladian na mu ẹbọ na tie. Ẹbọ ne iran tie ni, uwu wẹ rre uwẹ ẹre, u na rhie egbe ẹre vbọ, u na khuakhua ọmwa vbe rrie ye uwẹ ẹre. Erha ne ọ miẹn igho, uwẹ ẹbọ ne iran tie, uwẹ deke ne iran na suẹn ne iran ma dan ye uwẹ ẹre. So, iran do suẹn ne iran ma dan wẹ ke irẹn ghẹ ẹbọ kan. Erha ne ọ miẹn igho. So, uwẹ, ẹbọ ne iran wa tie ni, wẹ wa fi orhunmwu eva ne iran suẹn ne irẹn ni, ẹbọ ne iran gbe a? Wẹ ya danmwẹ ẹbọ ne iran tie ẹse. Ah, erha ne ọ miẹn igho. Wẹ na like ne uwa, in short, I ma understand. Wẹ ya danmwẹ ẹbọ ne iran tie ẹse. Uwẹ deke ne iran na suẹn ne iran ma dan. So, Ha, ẹ o. Wa la wowo ivbi Ẹdo. Wa i ye obọ viọ ẹbọ la owa. Wa ghẹ wẹ rhunmwuda ọna, rhunmwuda ghi support ọna, ẹ support ọna, ẹ like ẹre. Ọ wẹ emwi ne ọ khẹke ne uwa deba ẹre, uwa ma deba iran gha vbe ẹbọ na. Dando ghe egbe ye egbe. Iran ka, ẹghẹ ne evba ya ka tie ẹbọ, na vbe ladian, na vbe khama Dando, Dando ghe egbe ye egbe. A gha tie ẹbọ vbenian na, Dando ghe egbe ye egbe. Wa ma họn. Ọnọna ọ vbe sunu na. A tie ẹbọ nẹ. Uwẹ, u khin khẹ uwẹ, ọ te wẹ ni, ọ wẹ ne ya khama ẹre ivie ne ọ mu iru. Ẹ i ghe ne ọ na viọ picture ladian wẹ emwi hia, ẹ na ke mu ivie ni ye urhu a. Vbọzẹ ne u ma na khama ẹre since then? Vbe a na miẹn eban tie ẹbọ, eban ye hin call ẹre. Vbene ọ khian vbe khama ẹre, gu mẹ vbe kha wẹ maybe ivie ni ọ gele ta, according to vbene uwẹ ta ẹre, rhunmwuda I rre evba. A gia miẹn wẹ ivie ni ọ gele khama ẹre ne ọ mu ye urhu rre. Ọ khẹ vbene ọ khama ẹre rẹn rre live video, ne ọ wa khama ẹre direct. Okay, ivie ne u mu ye urhu na, ọ ma khẹke wẹ kie ẹre, u gie ivie Ado na. Even ọ ma vbe khẹke ne irẹn vbe call ẹre ba vbe ivie ne ọ mu ye urhu ni. Rhunmwuda irẹn tobọ irẹn. Enogie hẹn wẹ ivie ẹbọ nọ. Irẹn tobọ irẹn hẹn wẹ vbe iran te avbe oghian ọba ne iran ye obọ iran gbe egbe iran nẹ, ne iran ya mu ivie ni ye urhu yeye. Ivie ni ọ gun iran, ọ gun iran vin. Ẹ vbe call ẹre ne ọ mu ivie ye urhu rre. Gie mu ivie ye urhu, tie ẹre ne u gie mu ye urhu. A tie ẹbọ nẹ, ne u gie ẹbọ miẹn na miẹn na lo mi. Wa gha wa la wowo. Wa ghẹ do rhie ẹbọ. Wa ni bun, wa ghẹ do rhie ẹbọ, wa gha ta ẹmwata. Emwi ne uwa ma miẹn, wa ghẹ ghi tae. Wa ghẹ ghi tae, wa ghẹ ghi so, wa ghẹ ghi deba ẹre ọ gha gbọka. Because emwi ne ọ ya mwẹ kpe odiọn na nian. Erhan ne ọ miẹn igho ẹmwẹ ne ọ ta ya mwẹ kpe odiọn na. Ọ ya mwẹ wa kpe odiọn na. De te uwa hẹkẹ na na so eni ma dan ye uwẹ ra. Wa ya danmwehọ ẹbọ ne iran tie, oghian ọba te ọ sẹ uhunmwu. Emwa hia ne ọ ghi yo iran eke, iran tie ẹbọ ye wẹ te iran hia khian sẹ uhunmwu. Then uwẹ na wẹwẹ do tuẹ eni ma dan ye uwẹ. Ma dan ma khama uwẹ wẹ irẹn call iran lẹga. Abi iran ma khama uwẹ, Iyore ladian, vbe ọ mu ladian, ẹmwẹ ma dan mu, ọ ya su, nọ, rhunmwuda ẹre a talọ. A? Emọfi ladian, ọ ma guan ka ẹmwẹ ma dan. A te sorry ne ima rẹn. A? Emẹ a te ghi tuan ladian, ọ ma guan ka ẹmwẹ ma dan. A te sorry ne ima rẹn. Erhan ne ọ miẹn igho, u fẹko, u fẹko, u da ẹbọ de na duza, u fẹko, u ẹko, u ẹko mwẹ ẹwaẹn, a tie ẹbọ nẹ, wa i gie ẹbọ gbe. U gha free vbọ, ẹbọ vbe zẹ orhu nuẹn. Wẹ ma vbe free vbọ, ọ ka wẹ ke ẹbọ na tie, ọ wẹ ọ ladian do kha wu free. Tuẹn. Erhan ne ọ miẹn igho khian wa kha, uwu Osagie, ghe ọ si okuo ne ọ rre media na ghi rẹn ọghe. Anybody a wa call wẹ uwu Osagie ọ gie. Erhan ne ọ miẹn igho wẹ a ti tie ẹbọ yọ. Erhan ne ọ miẹn igho ẹbọ na tie na, ọ hẹn mu wẹ. A? Ọ hẹn mu wẹ. A wẹ emwi ne ọ ma gha die ẹbọ ọmwa ne ọ ghi gbe odan yọ, ọ hẹn ẹbọ na mu wẹ, erhan ne ọ miẹn igho. Ọ hẹn mu wẹ. A na rhie uwẹ ladian, a na rhie Osagie ladian, da uwẹ wẹ nika ọ khian deba ẹre. A? Emwi ne Osagie ru ye Ẹdo ni, ọnii emwi ẹbọ a gualọ. Uwẹ ni ẹghẹ i donate. Emwi ne Osagie ru ye Ẹdo ni, ọnii emwi ne ọ ba gualọ. Egbe ma rran ne ọ ma miẹn igho ya gba oghe egbe, ọ ye mu ladian gba, a ni igho ya gba oghe. Ọnii emwi ne ọ ba gualọ, ọnii emwi ne ọ wẹ emwi esi ye ẹvbo. Ẹ ghi gbe odan ye ẹmwẹ ọnrẹn. Erhan ne ọ miẹn igho ru ẹko. Rhunmwuda u na la Nigeria, emwi bun ne uwa vẹ ẹbọ yi vbe ẹguae. Emwi bun ne uwẹ a viọ obọ ye ẹbọ vẹn vbe ẹguae, wẹ ne erhan ne ọ miẹn igho. Ene na hia ne u ta na, u a viọ obọ ye ẹbọ vẹn. U ẹko. Ibude do rhie nuẹn. A tie ẹbọ nẹ, ruẹ ẹwaẹn, ẹ ghi to ghe. Gie ẹbọ lomi. U gha free vbe ẹbọ na hia na tie, ọ vbe rhie orhu nuẹn gbe. Ikpia otọ mwẹ, ikpia nọ. U ma vbe free, u vbe mudia khọe. A tie ẹbọ nẹ, ẹ i ladian do a to ghe. Ẹ ghi ba mwa oghe. Ẹ ghi fian emwi ne ọ ma ma ru ye egbe. Ẹbọ khian na, ẹbọ ne iran tie ọkan hia. Abọ wẹ ma emwi na tie ẹbọ yi. Wẹ ma emwi na tie ẹbọ yi a? Ọ ẹbọ na mu wẹ, uwẹ wẹ te iran ku. Ẹbọ ne iran mu ladian do tie ne uwẹ wẹ ọ ghi miku nọ. Wẹ miẹn egbe ẹdẹ. Wa la wo wo, wa la vbiẹ Ẹdo, ke emwa ni support, ke emwa ni gbẹnnẹ agbẹnnẹ, da dọghẹ mwẹ ẹwaẹn ne uwa ya gha vbe ẹbọ na. Wa mwẹ ẹwaẹn, anybody ne ọ ta ẹmwata, ne ọ mudia odẹ ẹmwata, ye mudia odẹ ẹmwata wẹ, rhunmwuda a gbe ọmwa ye eke ne a na ta ẹmwata. Odẹ ẹmwata wẹ, wa ye mudia yọ. Ẹto oghe, ẹzẹ oghe ghe ba dima. Ẹ bẹghe ẹmwata, u khian rhunmwuda ọse wẹ nọ, no, no, no. Mudia odẹ ẹmwata. Wa ni ọkpa ye orhi do tama uwa hia, uwa hia lahọ. Ne a ta ẹmwata vbe ẹmwẹ, a gha gbe ọmwa ekueku. Ẹ rhunmwuda oghian ohu ẹre muẹn ne u ya bo hin uwu gbe ẹro. Eni hia ẹbọ gu iyi na, ẹbọ a gu iyi. Wa la wo wo, wa bo hin ẹse, wa ta ẹmwata. Ẹ i miẹn emwa ne ọ ru emwi ne ọ maa, ne u mu ẹsi ẹghe otọ, eni hia ne iran tie ẹbọ yi. Wa ghẹ gu iran rhie gha vbe ẹbọ na, ne ọ ghi irẹn, uhunmwu irẹn wegbe, ekpe ne ọ ya sẹrriọ ẹbẹ ẹvbo ẹre, wa gia gha ghẹ ẹre. Vbene ọ ya ku ẹvbo vẹn, wa gia gha ghẹ ẹre. A tie ẹbọ ne wa sa vbe oghian ọba ẹre ne ẹbọ, ne ẹbọ ye iran lomi, ne ọ ye iran kpolo ugho. Ọnii ọkpa wẹ I do ta, wa ya ru ẹse, wa ya danmwehọ mwẹ, wa baba yo, wa bẹghe ne ghẹ kha.